Allah Subhanahu wa Ta'ala, "والسابقون السابقون أولئك المقربون." Dhâddhi orèng sè alam dhunnya nèka. Orèng Islam, orèng kafir, orèng munafik, lebbi orèng Islam. Mangkana sè tello' macem nèka sadhâjâna ro'-remma kabbhi. Orèng kafir ghi' ro'-remma. Orèng munafik ghi' ro'-remma. Orèng iman ro'-remma. Orèng Islam. Coma lombana orèng munafik bân orèng kafir nèka noro' lombana Iblis. Sè toro' lombana. Lombana apa sè toro' noro' lombana Iblis? Ghi' jhulâ' sala'an. Jhulâ' bânnya'an sala. Sè èkalako. Artèna tamba arè, tamba arè sè èkalako, bânnè tamba bhender karo. Orèng sè noro' lombana Iblis. Tamba arè tamba kalèro, tamba arè tamba kalèro, tamba kalèro. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Orèng sè noro' lombana Iblis, biasana èkobâtèrè samporna nyabâ dâpa' ghârrungan. Dâremma nyabâ dâpa' ghârrungan. Nèka sobung katantowan jâ' Allah Ta'ala. Sobung katerrangan sè masthè. Sobung katerrangan kaangghuy salamet. Dâremma semma'an kacalakaan. Ana' ma' sanèka. Jhâ' rèng sè toro' lombana Iblis. Ditandhâ-tandhâna orèng nèka noro' lombana Iblis, apa jhâ' ngala' sapo'-nyapo'. Maca shalawat ngala' sapo'-nyapo'. Sè malem napa polè, sè ghellâ' bhâdhung. Dhâddhi, ghânèka tandhâ-tandhâna orèng sè noro' lombana Iblis. Dhâddhi, nèka bhender, tanya'aghi sampèyan. Tanya'aghi ka abâ', jhâ' tanya ka orèng. Engko' odi' è alam dhunnya jârèya. Apa engko' noro' lombana Iblis? Apa engko' noro' lombana Ghustè Nabbhi sallallahu alaihi wasallam? Tandhâ-tandhâna orèng ghânèka jhâ' noro' lombana Ghustè Nabbhi, maca shalawat makè sengka èpaksa'aghi. Makè sombong, makè dhu-tondhu, jiwa jâgâ manjheng maca shalawat. Marè maghrib makè èjâ-kajâ, makè sengka èjâ-kajâ, maca shalawat sampè' Isya. Tengnga malem makè cellep abâ' pamèkkèr jâ' ngoca'-oca'. Èjâ-kajâ, jâgâ ngala' wudhu abhâjâng malem. Nèka tandhâ-tandhâna orèng sè noro' lombana Ghustè sallallahu alaihi wasallam. Salanjhângnga la enga' ka Ghustè Nabbhi satèya ghuli. Ka sanèka. فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. Tandhâ-tandhâna orèng nèka jhâ' pon sa, jhâ' pon ongghuwân noro' lombana Ghustè Nabbhi, enga' ka Ghustè Nabbhi sajhân lanjhângnga. Ta' mèlè bâkto, ju'-toju' èngghi, parappa'na dum-bâdungan èngghi, paghunèngnga, parappa'na jhâlân èngghi, parappa'na moy-tamoyan èngghi, paghun enga' Ghustè Nabbhi atè. Maca shalawat, ta' lombu sèyang bân subuh pegghâ'ân. Nèka tandhâna orèng nèka noro' lombana Ghustè sallallahu alaihi wasallam. Sabâb manossa nèka andi' akal. Andi' manossa nèka èberri' akal bi' Allah Ta'ala. Èberri' pamèkkèran, èberri' akal. Terserah sampèyan. Odi' nèng alam dhunnya sarajâ. Napa sampèyan noro' lombana Ghustè Nabbhi? Odi' mangkèn nèka. Napa sampèyan noro' lombana Ghustè Nabbhi, Ghustè Rasul, noro' lombana Iblis, odi' sarajâ. Terserah sampèyan. Modal, bhândhâ, jhâ' sangèrèngnga dhâghâng. Sampèyan mon terro noro'a lombana Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam, pas kèr-mèkkèr sampèyan.